Awak waras larang regane, yen lara larang ragate. Njaga awak wajib ukume minangka titahing Gusti supaya urip bisa lestari. Raga diragati, jiwa diregani. Luwih becik njaga katimbang mertamba. Olah jiwa, olah raga dadi solusi. Rahayu, rahayu, rahayu. Tuhan senantiasa melimpahkan rahmat dan sejahteranya untuk kita semua. Para sesepuh, para senior, para pelaku spiritual, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, sekarang kita menghadapi cuaca yang sangat ekstrim, ya, tidak bisa diprediksi. Yang jelas musim hujan membawa dampak kepada keadaan bisa longsor, banjir, petir, angin puting beliung, ya, air laut yang rob dan segala macam. Ini sudah keadaan alam. Ya, kehendak alam ini sudah nggak bisa kita tolak. Siapapun akan mengalami. Ya, apalagi saya mengingatkan saudara-saudara yang di gunung, ya, kemudian yang di pinggir laut, dekat sungai dan segala macam. Ini bukan bahaya, tapi alam mencari keseimbangan. Satu-satunya jalan adalah kita dekat dengan Tuhan. Ini sudah nggak bisa dipungkiri lagi, ya. Jalan spiritual adalah jalan menuju mendekatkan diri kepada Tuhan. Kalau kita sudah terkoneksi dengan Tuhan, kita harus ketemu Tuhan, kita harus bisa menyatu. Apapun yang terjadi, semua adalah kehendak Tuhan. Dan kita tidak lagi was-was, kita tidak lagi khawatir. Ini sebagai pembukaan. Kemudian memenuhi permintaan dari teman dari Palembang, ini bagaimana kalau kita itu batuk kok sampai berbulan-bulan gitu ya. Dan tadi saya nerapi orang yang batuk juga, itu Pak RT saya itu juga nggak sembuh-sembuh itu. Ya, nanti kita peragakan yang dialami, ya, mudah-mudahan ini sebagai solusi. Ya, kita mulai saja. Tangan di dada dirasakan kalau sudah terkoneksi. Ya, ada beberapa orang itu mau meditasi aja sudah hangat gitu kan. Nah, itu tergantung latihan. Kalau kita sering latihan ya just hangat, bahkan sebelum mulai sudah hangat ya. Itu ya semua mempunyai sendiri-sendiri. Ya, perjalanannya, pengalamannya sendiri-sendiri. Ya, hangat ya. Kita lakukan doa dulu. Ya Tuhan yang Maha Hidup, limpahkanlah sejahtera untuk kita semua. Jadikan metode ini sebagai saluran sihatmu, energi ridhomu, energi kuasamu, energi rahmatmu, untuk menyembuhkan dan menyehatkan kami semua dari sakit dan penyakit. Apapun yang tersalurkan, semua energi hanya karena kehendak-Mu. Kami pasrah dan ikhlas untuk menerimanya. Sudah, yuk kita lakukan tarik nafas 17 kali. Mulai 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ya. Nah, coba dirasakan lagi. Nah, udah hangat. Nah, kita lakukan pencetan dari atas. Ya, karena kunci dari syarat tuh simpul syarat itu simpul yang paling besar ya, untuk menuju dada paru-paru. Jadi mulai tenggorokan sampai paru-paru, letaknya di mana itu virus itu ya. Kita lakukan. Yuk sekarang dari belakang. Nah, di sini yuk kita urut 17 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nah, ditusuk. Yuk, nah ini dirasakan ini. Dicari yang ketenggorokan. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Turun dikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Titik ketiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kalau belum ketemu, turun lagi. Titik keempat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ya, ini kendor, ini larinya ke tenggorokan, bisa ke sini. Kemudian udah itu kita lakukan dulu sini ya, ini untuk mengendorkan ini ya, sama ini seperti yang sakit kayaknya di cingklaan ini. Kita dorong 1, 2, 3 atas dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Turun dikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Titik ketiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Udah, di ketiak, depan, tengah, belakang. Pokoknya dicari yang sakit. Titik pertama, saya pakai jari tengah. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nah, terus ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ketiga, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ganti sebelahnya, atas, tengah, bawah, atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Turun dikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yang ketiga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kemudian di ketiak, 3 titik. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Geser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Titik ketiga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nah, kemudian supaya lega ini, jadi ini ada di dalam, ini figurannya. Kalau lukisan ini ini figurannya nih. Kalau figurannya enggak kuat, ini lukisannya bisa melihat ya. Ini ada kebocoran sehingga figurannya ini dimasukin, diterobos oleh virus. Ini 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Geser titik kedua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Titik ketiga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ya, kemudian di sini nih, coba diurut ke bawah ini. Ya, bawah pipi ya. Yuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ya. Kemudian jari-jari ini dirapatkan, coba dorong di depan ketiak. Yuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Satu titik lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ya, di atas ulu hati ya. 1, 2, 3, 4, 5 boleh. Yuk, bawah dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Naik sedikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Titik ketiga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Titik keempat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Satu titik lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nah, ini yang kita lakukan. Kalau dengan ini sudah membaik, ya mungkin cukup. Tapi kalau masih belum membaik, coba ada pencetan yang
dari belakang nanti saya akan manggil seseorang, anak saya, untuk peragakan dipencet sebelah mana. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, ya kalau tadi sudah bisa diatasi dengan itu, tapi ini sebagai tambahan harus minta tolong orang lain ini. Ya, yang pertama ini pundak, ya pundak ini kita cubit begini, kenceng ini, ya ini leher, samping leher persis. Nah, ke sini dikit, ya leher, yuk, ini ya. Kok nggak kelihatan? Nah, sini aja. Nah, yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Geser dikit, ya, keluar. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yang ketiga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kemudian ini dibelikat, ya. Dibelikat ini didorong nih. Tangan 4 di ini, ya. Nah, terus ini dorong ini. Kok nggak kelihatan? Ya. Nah, ini ya. Didorong, dibelikat. Nah, ini gini. Nah, ini ya. Nih, didorong. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ini kayak perapatan saraf. Ini ngalir kemana-mana nih. Nanti sampai terasa ke depan. Ya. Titik kedua. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Satu titik lagi, ya. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kemudian di ini pundak atas dekat leher ini, ya, kita tutupan, ya. Ini pakai ini juga bisa ini. Yuk, tekan ini. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Turun dikit. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nah, yang ketiga, bawahnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nah, terima kasih. Ya, itu kalau dipencet dari dari belakang itu kenceng, memang agak terasa sakit, tapi keringetnya bisa keluar, berarti toksinnya keluar. Tadi saya mijet Pak RT itu, selang 5 menit itu keringetnya terus terasa enteng, ya, toksinnya terasa keluar, badan itu enteng, terus nafasnya lebih lega, ya. Jadi virus yang ada di dalam lukisan itu figurannya jebol, ini diusir gitu loh, ya. Ini di figura kotaknya itu, jadi tidak hanya di depan tapi juga dari belakang. Ya, kalau tadi dari depan sudah bisa, ya puji syukur, tapi kalau enggak minta tolong orang untuk mencet yang di belakang. Demikian yang saya sampaikan. Kita akhiri dengan doa. Tangan tetap di atas. Ya Tuhan yang Maha Hidup, limpahkanlah rahmat dan sejahtera kepada semua leluhur yang ada di Nusantara, para pahlawan bangsa dan para pejuang bangsa. Ya Tuhan yang Maha Hidup, limpahkanlah rahmat dan sejahtera kepada para pemimpin yang ada di pusat maupun di daerah, para tokoh masyarakat, para sesepuh, para aktivis, para pelaku spiritual,
generasi muda yang semuanya ingin mewujudkan cita-cita leluhur yang belum terwujud. Ya Tuhan yang Maha Hidup, limpahkanlah rahmat dan sejahtera kepada perjalanan bangsa dan negara kesatuan Republik Indonesia. Ya Tuhan yang Maha Hidup, limpahkanlah rahmat dan sejahtera kepada alam semesta beserta isinya. Ya Tuhan yang Maha Hidup, Engkaulah sumber dari segala yang hidup, dan Engkaulah di atas sumber yang hidup. Ya Tuhan yang Maha Hidup, Engkaulah yang Maha Kuasa, sedangkan kami tidak berkuasa. Untuk itu kami serahkan semua hanya kepadamu. Kami hanya bisa pasrah dan ikhlas untuk menerimanya. Terima kasih. Rahayu, Rahayu, Rahayu.